Televidente oyentenan, nos a sigui labora pa bo ta bon informa. Nos a para akinan pega ku heki di aeropuerto Bonaire International Airport kaminda por mira via di imagennan di Energia Vision e momento kaminda ku representante di Reino, señor Gilbert Isabella ta saludando e miembronan di Kuerpo di Bombero Hulanda Karibense, BKCN. En total diesnuebe miembro di Kuerpo di Bombero di Boneiru ta saliendo pa Saba i Statia kaminda ku nan lo duna asistensia pa loke ta nan koleganan ku ta stashoná ayanan. Esei pues un desishon ku a kai. Entretantu por mira e avion di Wardakosta ku ta e Dash aki ku ta bai ta keda enkargá pa transportá e diesnuebe miembronan di Kuerpo di Bombero pa loke ta Isla Riba, kaminda ku ketu bai trabounan di rehabilitashon ta tumando lugá pa loke ta Isla Saba i tambe Statia. Nan haña e daño, pero e daño mas tantu wòrdu kousá i okashoná na Sint Maarten. Esaki pues e informashon ku nos tin i na momento ku nos tin mas nos lo trese esaki pa nos televidentenan di Energia Vision, e lider den informashon.